بسم الله الرحمن الرحيم. 401-нчи гьадис. وعن ابن عمر, Умарны уланындан, Аллагь рази болсун экисине де, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, قال, айтды: يقوم الناس لرب العالمين, инсанлар Аллагьу Тааланы алдында къыямат гюн токътажакъ, къабурлардан чыкъгъан заманда, оьзлеге гьисап этилмеге. حتى يغيب أحدهم, олардан бириси ёкъ болур дей. Нечик ёкъ болур? Ай, батылар. في رشحه, оьзюню терлеген терине оьзю батылар. Нечакъы заман терлеме тарыкъ, нечакъы заман токътама тарыкъ. إلى أنصاف أذنيه, оьзюню къулакъларыны орталарына ерли деп айта. متفق عليه, бу да токъташгъан гьадисдир. Сонг да къыямат гюнню гьакъындан гьадислер дагъы да. وعن أنس رضي الله عنه قال, Анас асгьаба радияллагьу ангьу айта: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге хутба этди. ما سمعت مثلها قط, шолай хутба бир де, бир де эшитмегенмен дей. قال, айтды: لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. Эгер сиз биле болгъан эдигиз буса мен билеген затны, аз кюлеп, кёп йылар эдигиз. فغط أصحاب رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи васалламны асгьабалары, وجوههم, бетлерин япды деп айта, оьзлени халатлары булан. ولهم خنين, оланы йылайгъан тавушу геле туруп дей. Шолай йылады деп айта. Кёп йылар эдигиз деген заманда йылама башлады. Гьали нечикдир? Къурсакъларын тутуп кюлей, ашап тоюп. Шолай кююбюз гьали, Аллагь сакъласын. Ханин деп айта, танавундан чыгъагъан йылав бар чы, тавушун къысгъан заманда токътатып болмай авзундан гелеген тавушну, о вакъти танавундан чыгъа къала. Шо гьалда йылады. Шо гьалда йылады. Дагъы да риваятда эсгере, башгъа къайдасында: بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أصحابه شيء فخطب. Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи васаллам бир хабар, бир иш эшитилди, гелди, етишди асгьабаланы гьакъындан. فخطب, чыгъып хутба этди, насигьат. فقال, айтды: عرضت علي الجنة والنار. Аллагьу Таала магъа гёрсетди женнетни ва жагьаннамны. فلم أر كاليوم في الخير والشر. Мен бугюн йимик яхшы якъдан да гьеч затны гёрмегенмен бир заманда да, яман якъдан да шулай яман затны гёрмегенмен бугюн йимик бир заманда да. Ай, женнет, жагьаннамны гёрсетди. ولو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. Шу мен гёреген, мен билеген затны сиз биле болгъан эдигиз буса, сиз аз кюлеп, кюлер эдигиз ва кёп йылар эдигиз. فما أتى على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أشد منه. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабаларына шо гюнден къыйынлы гюн болмады деп айта. غطوا رؤوسهم ولهم خنين. Шолар башларын ябып, шолай танавундан чыгъагъан кюйде бары да йылады деп айта, йылаву. Нечик аччы азаплары бар, нечик арив, сыйлы даражалар бар женнетдегилеге. Бу гьадис бизге пайда берди Аллагьдан къоркъуп адам йылама гереклигин ва кюлкюню, йыбавну аз этме гереклигин. Неге тюгюл эсе, кюлкю тюзете адамны юрегинде хантавлукъ бар экенине, юреги къасават басмакълыгъына. Сонг асгьабалар нечик, гёремисен, шу калималар бизге не этди, не асар этди? Бизин йылатмакъ учун бек гючлю насигьат болмаса, гелмей йылав. Гёресен, шу калималар Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам асгьабалары йылатды. Сонг дагъы да бу гьадис бизге англатды, адам йылайгъан заманда бетин япмакъ яхшы. Шу гьадис англатды, женнет, жагьаннам яратылгъан затлар ва олар бу сагьатда да бар. Адамлар оьлген сонг отну ягъып онгармай, бар олар гьап-гьазир. Аллагь сакъласын, я Аллагь, жагьаннамны отундан. Аллагь бизге берсин гючлю иман, къатты иман. Оьзюнден къоркъуп, йылавубуз да гелеген кюйде, кюлкюбюз де аз болуп, ахыратгъа онгайлылардан болмагъа Аллагьу Таала барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.